Shalom ma hubanta haganupan. Shalom Bapa. Shalom Inang. Shalom. Shalom na maposo. Iya. Hatahon hanami, selamat hari Minggu, selamat beribadah ma hubanta haganupan. Sonai isahapa hanami nasiam kuria na mandihuti ibadah taon marhitei live streaming GKPS Padang Bulan, selamat beribadah. Paima imasuki hita ibadahta, mungkin nongkan lang sompat isapa hita hasomanta, ase isapa hita sonari, salami hita ma lobei hasomanta na i siamunta pakon na i siambilouta. Hatahon hita selamat hari Minggu, selamat beribadah, bere hita ma senyum na terbaik. Amin, puji Tuhan. Ya. Bani mingguta sadari on, ai ma minggu dob Trinitatis na patoluhon, model ibadahta ai ma model B, topikta gabe tinompa na bayu. Ibagas ibadah taon ibahen hita do pelantikan pengurus sektor 7, pakon pengurus antar waktu, anggota seksi inang. Dear, ase domma das na panorang ni hita, laho hita maribadah, ase martonggo ma hita ibagas iananta bei, marsasada halak, mangindo pangurupion ni Tuhan, ase ibadah taon mardalan ibagas na dear, gabe hamuliaon bani goran ni Tuhan. Martonggo hita. Amin. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Ise do na boi tangkog hu dolog ni Jahowa? Ise do na boi jongjong bani ianan na pansing in? Partangan na borsih ampa paruhur na pitah, halak na mandompakkon tonduyni bani na margagan, ampa halak na so ra marbija laho manipu. Ia ma na manjalo pasu-pasu humbani Jahowa, pakon hapintoron humbani Naibata na paluahkonsi. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Sitolu Sada, na martumpu do hanami panorang on, mangkatahon tarima kasih halani panramotionmu bannami. Malas do uhurnami nuan, laho pasangapkon goranmu na pansing in. Dompakkon Ham ma bohimu bannami, ase lambin iahapkon hanami habanggalon ni kuasamu, paluahkon janah mampargogohi hanami bani ganup na masa bani goluhnami. Patotap Ham ma haporsayaonnami, halani domma ipadihut Ham hanami parrupei bani siteanon na dob ibagahkon Ham hubannami sagala na porsaya Bamu. Marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma huria. Puji hita Naibata, ai holong tong ateini. Megah ma hita on mamuji Naibata, ai sasap dosa on ibahen Naibata. Mandoding hita Haleluya nomor 3, ayat 1 das hubani ayat 3, sai puji Naibata. Sundulkon hita ayat 3. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangidah torus das hubagas uhurnami. Ham do na patubuhkon hasintongan, hapintoran ampa hapansingon ibagas hadirionnami. Tapi seng ihalangi hanami Ham humbani gok ni uhurnami, humbani putih ni ate-atenami, humbani gok ni tonduynami, ampa humbani bois ni gogohnami. Goluhnami seng romban hubani hasintongan, hapintoran ampa hapansingon, na dob isuankon Ham ibagas dirinami. Seng tarponopkon hanami dosa pakon palanggaronnami in. Ai talar do in haganup i lobeimu. Sonari, roh do hanami hu lobei-lobeimu, mamboan haganup dosa ampa hahurangannami in. Maidop ma uhurmu bannami, sasap Ham ma dosanami in, suruh Ham ma Tonduymu hubagas uhurnami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoron, hasintongan, pakon hapansingon, ase boi hanami parsimada bani hagoluhan na sadokah ni dokahni, na binagahkonmu bani sagala na porsaya bani Anakmu Jesus Kristus Sipaluahnami. Amen. Tangar anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa. Nenget manringis anjaha paridop ni uhur banggal. Seng ibahen hubanta romban hubani dosanta, anjaha seng ibaloshon banta romban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiarisi. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Amen. Hundul ma kuria. Ham Sipagoluh au, parayak Ham au on. Sai ulang Ham mandao humbagas uhurhon. Mandoding hita Haleluya 149, ayat 1 pakon ni ayat 2. Ham Sipagoluh au, parayak Ham au on. Sai ulang Ham mandao humbagas ni daroh in, patorang bangku on, Tonduy Pargoluh in, manogu ahu tongtong. Dodingkon hita ayat 2. Gogoh ni daroh in, patorang bangku on, Tonduy Pargoluh in, manogu ahu tongtong. Ronsi pargoluh roham on, baen Ham ahu anakMu tongon. Bani darohMu husa ahu, putih songon bunga ma. Putih tongon, putih tongon. Bani darohMu husa ahu, putih songon bunga ma. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon haganup halak na porsaya i sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon si Maria sanggah na pe haleaban. Marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ai mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan sadokah ni dokahni. Amin. Hundul ma huria. Sonari masuki hita ma acara khusus pelantikan, ase mandoding hita Haleluya 141, ayat 1 pakon ayat 3, sanggah mandoding on hu lobei ma na sihol ilantik. Bai uhur ni kuria, bai ganup kuria on. Dodingkon hita ayat 2. Sonari das ma hita bani acara pelantikan anggota pengurus seksi inang pengganti waktu pakon pengurus sektor 7 Philadelphia periode pelayanan 2025-2030 GKPS Padang Bulan. Nasiam hasoman sahaporsayaon, dalam rangka mandalankon pakon maningkatkon tugas pandiloon pakon suruhan gereja, ibentuk GKPS do seksi pakon sektor. Marhitei pengurus seksi inang pakon pengurus sektor, iarapkon do boi lobih khusus ipikirhon dalan laho pamajuhon pagori ni kuria GKPS. Ase kuria in lambin matoras ibagas goluh partonduyon, sonai age pargoluhan siganup ari, romban hubani hata ni Naibata. Ase boi lobih torsa pardalan ni horja in, itotapkon do na gabe pengurus seksi inang pakon pengurus sektor, janah iaturhon do homa masa baktini. Domu hujai, jongjong do nuan i John, na dob tarpilih gabe anggota pengurus seksi inang pengganti antar waktu kuria on pakon pengurus sektor 7 untuk periode 2025-2030. Laho manjalo tugas, wewenang pakon tanggung jawab domu hubani peraturan ni GKPS pasal ai. Nasiam na dob tarpilih gabe anggota pengurus seksi inang pengganti antar waktu pakon pengurus sektor 7 i kuria on. Naibata do na mamilih anjaha manotapkon nasiam gabe juak-juakni, laho mangidangi i tongah-tongah ni kuria. Halani ai, hu simada kuria in do nasiam parlobei martanggung jawab. Anjaha bani pelaksanaan ni horja, hubani pimpinan majelis do nasiam martanggung jawab. Gabe hasoman sahorja do nasiam rup pakon haganup parhorja ni kuria in i kuria on. Ase sauhur janah sasora ma hita mandalankon horja na niondoskon bani nasiam sadari on. Siusahahon nasiam do dalan panogu-noguon bani pagori ni kuria na iondoskon hubani nasiam. Tarlobih i tongah-tongah ni seksi inang pakon sektor. Ase lambin matoras sidea ibagas idop ni uhur pakon panandaion hubani Tuhanta Jesus Kristus. Janah ase lambin taridah goluh hakristenon bani pargoluhan ni sidea na gabe hasaksian na manggoluh i tanoh on. Gabe sitiruon ma nasiam bani pagori na niondoskon hubani nasiam. Halani ai, parlahouhon nasiam ma na talup, songon sahalak pambobai, na tongtong marpangguruan hubani Jesus Kristus, Raja ni kuria in. Sai ihasomani idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus ma nasiam mandalankon haganup horja pakon tanggung jawab nasiam bei. Mandoding ma hita Haleluya nomor 502 ayat 2. Dua, gok bai malas ni uhur. nami sekretaris mambasahon SK. Parlobei basahon hanami surat keputusan penggantian antar waktu pengurus anggota seksi inang. Surat keputusan pimpinan Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan nomor 399 garing A titik 1 titik 2 garing angka Romawi 4 garing 2025 tentang pengangkatan anggota pengurus penggantian antara waktu seksi inang Jemaat GKPS Padang Bulan. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan menimbang bahwa sehubungan dengan mengundurkan diri anggota pengurus seksi inang Jemaat GKPS Padang Bulan masa bakti periode 2025-2030, dirasa perlu untuk menetapkan pengganti antara waktu anggota pengurus seksi inang Jemaat GKPS Padang Bulan untuk masa bakti periode 2025-2030. Mengingat satu, tata gereja dan peraturan rumah tangga GKPS, dua, petunjuk pelaksanaan periode di GKPS. Memperhatikan hasil rapat warga pemilihan anggota pengurus seksi inang Jemaat GKPS Padang Bulan yang dilaksanakan pada hari Selasa, tanggal 17 Juni 2025. Memutuskan menetapkan, pertama, mengangkat Baskita Barus sebagai anggota pengganti antar waktu seksi inang Jemaat GKPS Padang Bulan untuk masa periode 2025-2030. Kedua, keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan, ditetapkan di Medan pada tanggal 6 Juli 2025. Ketua Pengantar Jemaat Sintua Jesri Hotman Tridayana Purba ditandatangani, Sekretaris Jemaat Sintua Andris Pindo Purba ditandatangani dan dibubuhi stempel. Surat Keputusan Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan nomor 400 garing A titik 1 titik 2 garing tahun 2025 tentang pengangkatan pengurus sektor 7 di Jemaat GKPS Padang Bulan. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan menimbang bahwa dengan penambahan sektor 7 di Jemaat GKPS Padang Bulan, maka dirasa perlu untuk menetapkan kepengurusan sektor 7 masa pelayanan 2025-2030. Mengingat satu, program kerja GKPS Padang Bulan tahun 2025, dua, tata laksana GKPS bab 33 pasal 109 angka 8, memperhatikan hasil pemilihan pengurus sektor 7 Jemaat GKPS Padang Bulan yang dilaksanakan pada ibadah partonggoan sektor 7 Jemaat GKPS Padang Bulan, memutuskan menetapkan, pertama, mengangkat dan menetapkan pengurus sektor 7 masa pelayanan 2025-2030 sebagai berikut. Ketua Sintua Priska Irnawati Purba, Wakil Ketua Sintua Robinson Girsang, Sekretaris Sintua Christian Sabda Girsang, Bendahara Sintua Bastrian Lolo Dendi Sumbayak. Kedua, keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan, ditetapkan di Medan pada hari tanggal Minggu 6 Juli 2025. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan, Ketua Pengantar Jemaat Sintua Jesri Hotman Tridayana Purba ditandatangani, Sekretaris Jemaat Sintua Andris Pindo Purba ditandatangani dan dibubuhi stempel. Das ma hita bani acara pelantikan. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Sadari on Minggu tolu dob Trinitatis, 6 Juli 2025. Nalantik ma nasiam gabe anggota pengurus seksi inang pengganti antar waktu, pakon pengurus sektor 7, periode pelayanan 2025-2030 i Jemaat GKPS Padang Bulan. Tuhan Naibata ma mangkasomani ampa mampargogohi nasiam mangkorjahon horja in, bahen hasangapon ni goranni. Amen. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, ibagas goran ni Jesus Kristus, Raja ni kuria in. Tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani idop ni uhurmu na tongtong marmudu-mudu kuriamu, marhitei horja ni juak-juakmu. Ididah Ham do na jongjong nuan ijon, na dob ipabangkit kuriamu, gabe anggota pengurus seksi inang penggantian antar waktu, pakon pengurus sektor pitu i kuria on. Anjaha domma sirsir manjalo horja pakon tanggung jawabni bei. Halani ai, tambahi Ham ma bani sidea sibere-bere ni Tonduy Napansing, ase lambin maruhur, janah lambin margogoh sidea mandalankon horja na dob ondos bani sidea. Ase marhitei horja ni sidea, boi lambin talar idop ni uhur, holong pakon pasu-pasumu bani haganupan kuria in. Patubuhkon Ham ma bani sidea uhur na sirsir marpambahenan na madear dompak Ham, dompak kuriamu, pakon dompak hasoman jolma, ase lambin marsangap janah marmulia goranmu i tanoh on. Jalo Ham ma tonggonami, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Sonari, dompakkon nasiam ma kurianta. Hita haganupan sakuria on, on ma sidea anggota pengurus seksi inang, pakon pengurus sektor pitu i kurianta, masa pelayanan 2025 das hubani 2030. Urupi janah dukung hita ma sidea mandalankon horja pangidangion marhiteihon tonggo pakon pambahenan. Pitah marhitei idop ni uhur ni Tuhan pakon dukungan ni kuria in do, ase boi sidea mandalankon horja ibagas na torsa. Sai marsangap ma Tuhanta marhitei horja pangidangion in. Hujon ma hita, pimpinan majelis jemaat, ase iondoskon hita SK. Ya, tangar hita otik komitmen ni sidea, mungkin ia wakili ketua sektor pitu, bere ai panorang. Syalom ma banta haganupan, Bapa Inang, sonai age na maposo. Ya. Tarpuji, tarmulia ma goran ni Tuhan, bani panorang sadari on, boi hita martumpu bani ibadahta kebaktian Minggu i GKPS Padang Bulan. Janah bani panorang sadari on, iadongkon do pelantikan pengurus seksi inang anggota pergantian antara waktu pakon pengurus sektor pitu. Malas do uhur nami, jadi janah songon doding nongkan ai ma boi imalaskon hanami. Ihagoluhkon hanami sebagai pengurus sektor mangkorja bani ladang ni Tuhan, ase rup pakon kuria khususni i sektor pitu, boi hanami marsada ni uhur. Orot bani Tuhan, janah ihagoluhkon hanami bani hasadaon ibagas goran ni Tuhan. Satonggo ma hita, tonggo nasiam hanami, sektor na baru, ase boi hanami mangkorja songon na iharosuhkon Tuhan. Boi hanami ibagas na sehat jorgit, ase boi hanami melayani, terkhusus i sektor nami na baru, sektor pitu Philadelphia, sonai age huria GKPS Padang Bulan. Sonai ma na boi hatahon hanami, tarpuji ma goran ni Tuhan. Tarima kasih. Ya, salosei ma acara pelantikan, mulak ma nasiam, lanjutkon hita ma acara. Ya, paima itangar hita tingting pakon tonggo pangapition, mandoding, bogei hita galangan koor inang na berjudul Sai Lambin Surung. Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan mengucapkan selamat datang, selamat berkebaktian, secara khusus bani nasiam na on ope kebaktian bani sadari on i gerejata on. Majelis Jemaat juga mengucapkan selamat berulang tahun bani na marulang tahun mulai tanggal 30 Juni das bani 6 Juli 2025. Na parlobei ai ma Alexander Damanik, 30 Juni, Bles Estomihi Damanik, 1 Juli, Inang Sintua Irma Yustati boru Saragi, 2 Juli, Bapa Bastian Rio Andreas Damanik, 2 Juli, Inang Esra Lasrayani Sipayung, 2 Juli, Rizky Amelia Saragi, 2 Juli, Jedin Kiraderni Saragi, 2 Juli. Bani tanggal 3 Juli, Inang Masnaria boru Sipayung, Gisela Majesti Saragi. Kemudian bani tanggal 5, Inang Sintua Osna H boru Sitopu. Tanggal 6 Juli, Bapa Abdi Salomo Munte, Horasman Sembiring. Jadi, ai ma na marulang tahun, jadi hanami mengucapkan panjang umur, hidup berkelimpahan, ipasu-pasu oleh Tuhan. Tingting selanjutnya ai ma petugas tanggal 13 Juli, ase dear ibasa nasiam kini i kertas tingting, janah na menjadi koordinator ai ma Inang Sintua Priska boru Purba, ase bentuk nasiam kin grup. Sonai ma tempat partonggoan, domma sirsir tartulis bani kertas tingting, ase boi ibasa nasiam. Untuk keuangan, ase boi do homa ni iperiksa hita i kertas tingting, anggo dong salah pengetikan, ate lang dape tercantum misalnya goran, bah, boi do homa isungkun PMJ atau secara khusus bendahara kuria. Rapat pengurus lengkap seksi inang bani ari Selasa tanggal 8 bulan 7 2025, iadongkon do rapat pengurus lengkap untuk rapat evaluasi. Untuk selanjutnya homa, na sangat penting ijon, ai ma rapat hadomuan. Ai ma rapat hadomuan pengurus dan guru sekolah minggu Resort Polonia diadakan pada Minggu 13 Juli 2025, tempat GKPS Padang Bulan, mulai pukul 12.30. Pelantikan pengurus sektor, domma nangkin ai idah hita, janah domma isaksihon hita ganupan, ai ma sektor 7, Philadelphia, pakon pengantar antar waktu anggota seksi inang. Ase malas ma uhurta haganupan, malas uhur nasiam, selamat melayani bani nasiam. PA inang sektor Galilea, ase boi ibasa nasiam i kertas tingting. Nah, selanjutnya retreat. Retreat na maposo GKPS Padang Bulan ilaksanahon bani tanggal 5 sampai 7 September 2025 di Wisma Metodis Parapat. Ase haganup na maposo boi mendaftar hubani panitia, atap boi do homa di-scan, adong do ijon lengkap, boi tonggor nasiam ibani kertas tingting. Pindah hu kuria on, taretong sadari on pindah hu kuria on ma keluarga Berliana Sitio, pakon Inang Sri Anita Juliati Saragi, pakon dua niombah sidea pindah hun GKPS Pekanbaru, sidea masuk sektor 5. Dob konsi tingting on, setelah tonggo pangapition, ase nasiam keluarga, ase hu lobei, sonai homa ni pengurus sektor 5, pakon PMJ, ase hu lobei nasiam. Kemudian rapat majelis bani ari Kamis 17 Juli 2025, ase ingat hita tene, ulang lupa. Kemudian rapat anggota Koperasi Karya Bersama diadakan pada Minggu 13 Juli 2025, selesai kebaktian Minggu siang, atap ise homa na sihol mendaftar menjadi anggota, ase boi marroh bani panorang ai. Na parpudi sahali, ai ma malas uhurta tene, halani domma tarpilih ai ma pimpinan sinode untuk periode 2025 sampai 2030. Ephorus ai ma Pendeta John Christian Saragih, pakon Sekjen ai ma Pendeta Jan Hotner Saragih. Sonai ma tingtingta bani sadari on, ase martonggo ma hita. Bapa i sorga, tarima kasih do sombah nami Tuhan, ibani panorang on, halani idop ni uhurMu Tuhan, boi hanami kumpul i gereja on Tuhan Yesus, ai ma na laho mambege firman-Mu. Bapa i sorga, tarima kasih haganupan, bani kesehatan nami, bani haganupan na sirsir ibere-bere Ham hanami Tuhan, segala pasu-pasu-Mu Tuhan Yesus. Malas uhur nami, ase tarpuji ma goran-Mu Tuhan. Bapa i sorga, malas do uhur nami homa Tuhan, na idia domma terpilih ai ma pimpinan sinode periode 2025 das hubani 2030, ase boi ma tongon pimpinan on boi memberikan pelayanan yang luar biasa untuk GKPS di mana pun berada Tuhan Yesus seluruh tanah air. Bapa i sorga, sonai homa Tuhan, na marulang tahun ibani tanggal 30 Juni das hubani 6 Juli, ase Ham do homa mambere sidea pasu-pasu Tuhan. Ase boi homa sidea semakin sehat, sukses, luar biasa. Janah ulang lupa homa sidea Tuhan mangucap syukur, halani boi marulang tahun adalah halani pasu-pasu-Mu do ai Tuhan Yesus. Bapa i sorga, bersyukur do hanami homa Tuhan, na ija domma homa ilantik pengurus sektor 7 ai ma Philadelphia, ai ma sektor baru Tuhan, ase boi ma tongon hasoman nami on boi melayani dengan sepenuh hati, ase Ham homa Tuhan memberikan berkat hubani sidea, ase boi sidea melayani dengan malas ni uhur, janah boi memberikan yang terbaik untuk sektor yang baru Tuhan Yesus. Bapa i sorga, sonai homa na laho adong do retreat pemuda, ase Ham do homa na masu-masu sidea, Ham do homa menyiapkon segala sesuatu bani sidea, ase boi sidea siap untuk mengikuti dan semakin mengenal firman Tuhan, semakin mengenal kuasa Tuhan bani goluh sidea, ase boi homa sidea Tuhan Yesus menjadi pemuda yang tangguh, pemuda yang beriman, pemuda yang memberikan kebaikan ke depan nanti Tuhan Yesus. Halani sidea do nanti menjadi pengganti haganupan i gereja sebagai pimpinan, sebagai pelayan, bahkan di negara on. Ase boi sidea Tuhan menjadi pemuda yang tangguh Tuhan Yesus, memberikan kemajuan bani bangsa dan negara Tuhan Yesus. Bapa i sorga, martonggo hanami homa Tuhan, hubani kuria-Mu Tuhan, orang-orang Kristen Tuhan Yesus, na ija bahat do tantangan na ihadapi, khususnya intoleran na semakin marak sonari on. Ase martonggo hanami, ase Tuhan Yesus memberikan semangat, kekuatan hubani haganupan orang-orang, anak-anak-Mu Tuhan, halani dengan tantangan itu adalah ase terjadi, ase dirasahon bagaimana kuasa-Mu yang luar biasa Tuhan Yesus. Ase haganupan kuria-Mu Tuhan, ija pe maringanan, boi semakin kuat dan tetap adong rasa memaafkan Tuhan Yesus. Halani haganupan ai adalah kunci untuk semakin kuat iman nami Tuhan Yesus. Semakin banyak tantangan, semakin kami teruji, semakin dekat kami dengan firman Tuhan. Ai ma tonggo nami Tuhan, ase boi ma tongon tetap hanami semangat bani na mangalami haganupan tantangan-tantangan yang luar biasa berat Tuhan Yesus. Bapa i sorga, na laho itangar hanami ambilan-Mu Tuhan, ai ma marhite Pandita Juliardo Ramera Sinaga, ase Ham do memberkati bapa on, boi memberitakan firman dengan luar biasa, ase semakin mulia goran-Mu Tuhan i tongah-tongah kuria GKPS Padang Bulan Medan. Sonai ma tonggo nami Tuhan, sai marmulia ma goran-Mu, hanami martonggo ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Lobeion ma nasiam anggota baru pakon pengurus sektor 5. Ya, pengurus sektor marlobei. Adik ni. Ya, terima kasih ma tene. Jadi sadari on agak iubah PMJ biasani saya lebih patandahon diri. Jadi hanami pengurus sektor 5 mewakili haganupan sektor sonai age kuria mangkatahon selamat datang hubani keluarga na baru bergabung use mulak roh hu GKPS Padang Bulan on. Jadi PBC patandahon, si patandahon saninangku na jongjong on sekeluarga. Ea, sidea ma hanami siganjangan humbani opat na marsanina. Jadi hata nami, malas uhur boi nasiam use mulak hu Medan on, terlebih bergabung hu GKPS Padang Bulan, dob honsi lebih kurang 7 tahun sidea mardalani hu Pekanbaru, GKPS Pekanbaru. Jadi mulak use sadari on, masih hu sektor 5, memang halani hinan sidea 5, lang halani na hudekati PMJ ase sektor 5 sidea, lang. Jadi memang sidea pe hinan, sanggah i Padang Bulan on pe i sektor 5 do, i daerah Jalan Bunga Terompet. Jadi hanami pengurus sektor mangkatahon selamat datang, selamat bergabung, janah riap ma hita songon na somal hinan mandihuhon haganupan kegiatan i sektor partonggoan tiap hari Jumat. Sonai do homa adong do kegiatan ni seksi-seksi, inang pakon bapa, terlebih niombah nami, Cia sama Albert ya, nanti ikut sekolah minggu. Ase boi hita riap mamuji pakon pasangap ni goran ni Tuhan i tongah-tongah ni haganup kegiatan ni sektor pakon kurianta i kuria GKPS Padang Bulan on. Jadi paima ondos hubani sidea, ipadas hanami sambutan nami songon hata ni umpasa mangkatahon, dalan hu Dolok Huluan, lobusan huta Pangalbuan. Selamat datang muse bani nasiam hu GKPS Padang Bulan, riap ma hita mamuji pakon pasangapkon goran ni Tuhan. Ea, ondos ma hubani PMJ. Ya. Patandahon nasiam ma goran pakon alamat. Sengaja do nongkan ai parlobei hubana. Dear. Salom. Terima kasih. Puji Tuhan, ibagas suasana malas ni uhur, hanami boi laho markesempatan bergabung hu GKPS Padang Bulan. Jadi anggo pakon ni sekretarista tene, hanami satorbang ma tingki pemuda hinan rup ijon. Jadi hanami sebenarnya stok lama, anggota baru stok lama. Jadi 7 tahun hanami dob misir hu Padang Bulan, akhirni boi mulak laho hu GKPS Padang Bulan. Ase malas uhur ni nasiam ijon manjalo hanami homani, ajari nasiam hanami bani haganupan program pakon ni rencana pelayanan i GKPS Padang Bulan on. Sabisa nami, ase boi homani hanami bertumbuh bersama pakon ni gareja ijon. Otik ipatandahon hanami diri nami, nongkan ai anggo bani tingting tene adong kerancuan. Jadi iulaki hanami, au na margoran Berlianer Saragi. Cuma bani tingting ai marga Sitio. Jadi Saragi Sitio do hanami. Na ialop hanami inang i rumah Sri Anita boru Siahaan. Jadi nongkan ai bani tingting boru Saragi nini. Jadi boru Siahaan do sebenarnya. Jadi ase ulang salah pangarusionta. Baru na mangihut niombah i rumah nami dua halak. Na pertama ai ma na margoran Alicia Aksami, boru Saragi Sitio. Jadi sonari ia sikolah masuk SMP i SMP Batari. Sonai homani adekni Alberto Jubels Saragi. Dohot pakon ni kakakni kelas 3 pindah homani hu Batari. Sonai ma tene perkenalan singkat humbani nami, urupi nasiam hanami haganupan ibani na baru hanami i Medan mengadaptasi haganupan bani parhorjaan sonai pakon ni parsikolahan, sonai pakon ni parkuriaon, ase boi hanami homani podas boi bergabung use songon na normal berkegiatan pakon ni mandalani pargoluhan nami siganup ari i Medan on. Terima kasih ma. Ya. Kesan na parlobei nokkan ididah hanami sanggah mardalan nasiam hu lobi on, mintor tarsirom do haganupan kuria ni GKPS Padang Bulan ididah hanami. Ai ma tandani malas tumang uhur nami kuria GKPS Padang Bulan, mulak nasiam use setelah 3 tahun, halani pekerjaan pindah kuria hu GKPS Pekanbaru, sadari on mulak use hu GKPS Padang Bulan. Jadi hanami pimpinan majelis, majelis pakon haganup kuria, padaskon malas ni uhur nami, harapan nami, totap ma hita boi saling bertumbuh ibani kuria on. Halani porsaya do hanami selaku ham homa Bang Berlianer, mantan ketua pemuda na dokah i kuria on, tontu domma ibotoh ham aha na terbaik bani kuria on. Jadi ai ma harapan nami, boi nasiam bergabung bani kuria GKPS Padang Bulan, aktif bani sekolah minggu buat Cia dan adiknya ya. Sonai homa ni inang, sarinari, ya ton hanami, selamat bergabung, Tuhan Yesus memberkati. Salpu nangkin ibadah, jongjong ma nasiam i lobei riak pakon paragenda pakon pandita ase isalam kuria. Terima kasih. Mulak ma hu tempat. Ya, domma das na panorang ni hita laho manjalo hata ni Tuhan na ibobanhon juak-juak ni Bapak Pendeta Julinardo Ramera Sinaga. Ase mandoding hita Haleluya 129, ayat 3 tambah ayat 4. Ai holong ni atei do hansa sipangunsagahkon in, sipujionku do Jahowa, dob roh na papakeihon in. Tanoh on, sai holongmu husagahkonon bani tonggoku pe tongtong. Dodingkon hita ayat 4. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Ipasompat idop ni uhurMu hanami mandaihon holong na humbaMu. Bani saminggu bagi-bagi aktivitas ni goluhnami, ipasu-pasu Ham hanami mandaihon holong na humbaMu. Halani ai Tuhan, patut pujionnami Ham, tarlobih marhiteihon ni hasadaonnami, laho pasangapkon Ham i tongah-tongah ni peribadahan pamujionnami bagas na sadari on. Tarlobih sihol jaloonnami hata hagoluhan na humbaMu Tuhan. Bohal ni partonduyonnami, gogoh mandompakkon haganup na masa i tongah-tongah ni dunia on. Halani ai Bapa, sorap TonduyMu hubennami, laho mambere konsentrasi hubennami, laho manangihon hataMu bani haganupan media, alat-alat elektronik na ipake hanami laho mandukung padaskon hataMu i tongah-tongah ni kuriaMu. Pasu-pasu Ham haganupan Tuhan. Tarima kasih Bamu Bapa. Anjaha dame ni Naibata na mangatasi haganup paruhuran, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhan. Amen. Hita haganupan bapa inang na maposo, buka hita hata ni Naibata na gabe ambilan banta, ai ma na tarbuat humbani buku Galatia, Galatia bindu 6 ayat 11 mamungkah, anjaha ayat 18 mangujungi. Hita haganupan bapa inang, anggo adong ijin alat-alat elektronik silahkan dipakai, atap adong hita na mamboan Bibel, silahkan dibuka. Ra ni uhurnami margantih-gantih hita mambasahon. Hanami parlobei ayat 11, holi nasiam haganupan bapa inang na maposo mambasahon ayat 12, na i satorusni margantih hita mambasahon das hubani ayat 18. Dear ase ipungkah hita. Sipaingat parpudi. Tonggor nasiam ma, sonaha banggal-banggal ni hurup na husurat bani nasiam marhitei tanganku sandiri. Ai gari sidea i siparsunat ai, seng idalankon titah in, tapi ihasiholhon sidea do, ase tarsunat nasiam, ase boi sidea mamuji diri marhitei daging nasiam. Atap na marsunat, atap na so marsunat, seng dong age aha artini ai. Tapi na tinompa na baru ai do. Hu lobeian ni on, ulang adong be na manlojai ahu. Ai hupaboan-boan do tanda ni ugah ni Jesus bani angkulangku. Amen. Martuah ma na manangar, ronsi na mamparimbagaskon hata ni Naibata. Horas ma hubanta haganupan. Hita ganupan bapa inang, izinhon hanami patandahon diri, hanami Pendeta Julinardo Ramera Sinaga, hanami pendeta GKPS na sanggah penugasan belajar, hanami belajar i STT Abdi Sabda Medan, riap pakon Bapa Pendeta Cami Silalahi an tongah-tongah ni kurianta on tene. Hanami domma berkeluarga, inang i rumah boru Saragih, Saragih Sidauruk, anjaha dua niombah nami, boru haduasi, siganjangan 7 tahun, siampudan 4 tahun. Anjaha inang na mantubuhkon Saragih, Saragih Sitio. Jadi hutangar nangkin ai tulang na patandahon diri ai marga Sitio. Aman mon holi mulak tene tulang, ija do ham, halo. Iya. Anjaha hanami tading i Jalan Binjai, kilometer 10,8, i lobei ni kampus STT Abdi Sabda Medan. Anjaha on tahun paduahon laho marlajar, mudah-mudahan boi salosei ibagas na dear, pitah hasangapon bani Tuhan Naibata. Sebetulni nangkin ai agak gulisah do au, halani songon na masuk TV huidah nangkin ai bohingku tene. Halani memang ulanglah masuk TV, YouTube, Pak Poranger, masuk Facebook saja dong kau. Halo. Tene. Mudah-mudahan terberkati hita marhiteihon ni hata ni Naibata na ondos banta bani panorang sadari on. Sesungguhni sadari on haganup pandita GKPS sanggah i Pematang Siantar do tene. Tapi halani pandita studi ai nonaktif, jadi iizinhon pimpinan hanami laho mangidangi tongah-tongah ni hasadaonta. Hita ganupan Bapa Inang, anggo ipardiatei hita teks ni ambilanta on, ai posisini bani surat lawatan ni apostel Paulus. Secara khusus ai ma hubani kuria na adong i Galatia. Anggo ra hita searching atau lihat dari fasilitas internet yang ada, persoalan na idompakkon ni kuria na domma manjalohon Kristus i tongah-tongah ni Galatia ai ma pasal pemberitaan pasal Taurat yang berkaitan dengan sunat. Anggo mundur hita bani sejarah perjalanan bangsa Israel, kalau kita ingat ketika seorang Abraham itu dalam Kejadian 17 ayat 10 das hubani ayat 11, ipaondos Naibata do sada tanda hubani si Abraham, laho patangkaskon bahwa keturunan Abraham nantinya adalah pewaris besar, anjaha secara khusus tanda sunat itu gabe identitas bani bangsa Israel, sehingga dengan identitas tadi, Naibata totap mamarmahani bangsa Israel, keturunan dari Abraham. Jadi termasuk ma ai homa, sanggah na keluar sidea hun Masir 40 tahun di dalam perjalanan gurun, identitas itu akan terjaga marhiteihon ni pemeliharaan Taurat yang ada di tengah-tengah bangsa Israel. Artinya tanda itu melekat bagi bangsa Israel, bahwa tanda itu sebagai penjamin bahwa bangsa besar ini adalah bangsa yang akan dipelihara, diberkati oleh Tuhan. Itu sebabnya Abraham sampai nantinya kepada seluruh keturunan orang Yahudi bahwa tanda sunat itu adalah tanda Allah memberkati dan menyertai mereka. Sehingga tanda itu dipelihara dengan menghidupi Taurat. Ai ma 10 firman atap pe Taurat ni Musa na ipaondos bani bangsa Israel, sehingga tanda itu hidup, sehingga tanda pemeliharaan Tuhan tadi nyata bagi mereka, hanya ketika mereka juga memelihara tanda tadi dengan menghidupi hukum Taurat bani bangsa Israel. Jadi kaitannya jelas bahwa sunat itu sebagai identitas, lalu identitas ini akan terjaga hanya ketika mereka menghidupi hukum Taurat yang diberikan Musa kepada bangsa Israel. Hita haganupan, tontu on ma na gabe persoalan bani kuria na adong i Galatia, bahwa orang-orang Kristen yang berada, yang telah menerima Yesus Kristus sebagai Juru Selamat di tengah-tengah jemaat Galatia, kembali diangkat dengan persoalan tanda tadi. Jadi ada guru-guru, ada pengajar-pengajar yang mengatakan bahwa menerima Yesus saja tidak cukup, tapi harus menghidupkan kembali identitas tadi, yaitu sunat yang akan dipelihara dengan Taurat, sehingga terjadi gejolak di tengah-tengah jemaat Galatia. Kami bukan orang Yahudi. Sunat itu kan punya orang Yahudi itu. Itu tanda bagi mereka. Lah, kami orang-orang Romawi, orang-orang Yunani yang tidak hidup dengan tradisi Yahudi tadi, Apakah kami juga harus bersunat sehingga tanda pemeliharaan Allah itu ada bagi kami? Nah, gejolak ai ma na adong i tongah-tongah ni jemaat Galatia. Sehingga Paulus harus memberikan pemeliharaan iman, sehingga Paulus melawat jemaat na adong i kota Galatia on, dan ini menjadi bagian akhir daripada surat Paulus hubani kuria na adong i Galatia. Diawali dengan penekanan. Tonggor nasiam ma, sonaha banggal-banggal ni hurup na husurat bani nasiam marhitei tanganku sandiri. Ada kebiasaan dalam tradisi Yahudi bahwa seorang guru itu akan menyuruh seorang panitera atau juru tulisnya. Kalau perjalanan Paulus itu sering surat-suratnya itu dibawa oleh Timotius, mungkin saja juga Timotius yang menulis langsung. Tapi bani ayat 11 dimulai dengan sebuah penerangan bahwa surat ini ditulis langsung oleh Paulus. Yang mana Paulus mau tekankan bahwa persoalan ini genting, persoalan ini penting, sehingga ini perlu diklarifikasi, anjaha banggal. Anggo isobut ijai banggal-banggal hutulis. Huruf besar biasanya menandakan judul, biasanya surat on laho patakaskon bani kuria Galatia bahwa Paulus sendiri memperhatikan persoalan ai ma pasal orang Kristen itu yang Yahudi maupun non-Yahudi, apakah perlu lagi dikasih tanda dengan sunat tadi. Bapa inang hita haganupan, isobut Paulus bani ayat 12 das hubani ayat 14, Paulus mengkritik para guru-guru pengajar tadi bahwa yang mengangkat kembali tradisi Yahudi tadi hidup di tengah-tengah kekristenan na adong i kuria Galatia. Paulus sebut bani ayat 12. Haganupan na marsura-sura sangap bani pardagingon, ai do na mamaksa nasiam ase tarsunat. Pitah ase ulang marsitaronon sidea halani silang ni Kristus. Ayat pembanding ni adong ijai bani Galatia 5 ayat 11, Pilippi 3 ayat 18, isobut ijai pasal bahwa ada orang Kristen, ai ma guru-guru palsu nangkinai yang mengajarkan tentang kembalinya tradisi Taurat dan sunat bagi bangsa, bagi orang-orang Kristen, secara khusus na adong i tongah-tongah ni Galatia, ihatahon Paulus bahwa hanya semata-mata ase ulang marsitaronon sidea diangkat lagi, ditimbulkan, disegarkan kembali memori tentang tradisi Taurat dan sunat yang hidup bagi mereka. Anggo isobut bani ayat 12 na terakhir, ase ulang marsitaronon sidea, sebab apa? Pelayanan Paulus dalam penginjilannya, dalam pemberitaannya, menghadapi banyak goncangan, penyiksaan, bahkan dikejar. Maka kata Paulus kepada jemaat Galatia, mereka angkat lagi tradisi sunat sebagai tanda pemeliharaan Allah supaya mereka tidak mendapatkan persoalan, tantangan sama seperti yang kualami. Atap pe anggo bani ayat na pa-16-hon, ihatahon ijai, santabi ayat 17, hu lobeian on ulang adong na manlajoi ahu, ai hupaboan-boan do tanda ni ugah ni Jesus bani angkulangku. 2 Korintus 4 ayat 10. Jadi Paulus katakan bahwa diangkat kembali, cukup dengan tanda maka kita selamat. Diangkat mereka guru-guru itu, persoalan itu, laho patakaskon bahwa mereka tidak siap dengan pemberitaan salib yang akan menyiksa dan menganiaya sidea. Jadi Paulus katakan, mereka angkat itu biar enaknya saja. Mereka angkat itu cerita tentang tanda, cukup tanda maka kita selamat tanpa harus pemberitaan salib. Paulus katakan mereka mencari kenyamanan terhadap pelayanan itu sendiri. Jadi memang terlebih na baru ilantik nangkinai tene. Ya memang ngeri do i GKPS on, Pak Poranger. Melayani lang ibayar kan, lang iupah, anggo hanami mungkin margaji do. Lalu, tapi kan adong do hita yang mau memberi diri tapi tidak terpilih. Lalu mitron ma biasanya na pindah kuria ai kan, atau pindah sektor, atau pindah gang, pindah macam ma ai. Jadi jangan ada anggapan bahwa pelayanan di gereja itu menyenangkan. Oh, bukan. Justru sanggah maragenda marambilan ham ma. Agak serong otik dasi ni bapa i kan nini kan. Hona hata ma ham saminggu halani serong dasimu. Halo. Atau jangan anggap bahwa jabatan sintua, jabatan syamas itu sekarang itu dua jabatan yang sama seimbang, Itu adalah sebuah pangkat kehormatan. Eh, tunggu dulu. Kalau dalam bahasa Simalungun asli ni, isobut do siminik, Pak Poranger. Tahu siminik? Ibotoh nasiam do siminik? Budak. Tahu budak? Santabi, aha do ise? Bahasa yang lain. Sudah budak, suruh-suruhan, atau, aduh, jadi ulang panggar jago halani domma sintua pakon samas. Alo, santabi tene, Bapa. Ulang ianggap kam ham ma sisintongan i tongah-tongah ni kuria on. Ulang merasa bahwa kita orang yang harus didengarkan. Bahkan jangan kira, kata Paulus, mereka hanya cari amannya saja. Lang gabe sai minan da, Bapa. Gabe parhorja ni kuria mintor lapang masuk hu surga. Gak juga. Lang homa jaminan da gabe sintua, gabe samas kam mintor bujur inang atap bapa i rumah. Lang homa da, mintor parlobei do inang i rumah manlawan. Nin bagan sintua parsahapmu i gareja luar biasa pe i rumah masam-masam, ya kan? Enggak, ternyata Paulus katakan itu kepada jemaat Galatia bahwa guru-guru pangajar tadi hanya untuk mencari amannya tadi. Lang siap sidea bani pemberitaan tentang salib yang akan dihadapi seperti Paulus tadi, ayat 17. Ugah ni Jesus, cambukan, dikejar-kejar. Persoalan ada dalam hidup Paulus. Tapi mereka tidak siap sehingga mereka angkat kembali persoalan Taurat dan sunat tadi. Sunat, Taurat, selamat kita. Tapi mereka lupa bahwa orang-orang Kristen na adong i Galatia adalah orang yang telah beriman menerima Yesus dan pemberitaan Yesus dengan salibnya adalah puncak dari hidup baru kekristenan di tengah-tengah Galatia. Isobut homa ayat 13. Ai gari sidea siparsunat ai seng idalankon titah in, tapi ihasiholhon sidea do ase tarsunat nasiam, ase boi sidea mamuji diri marhitei daging nasiam. Karena mereka orang Yahudi, latar belakang Yahudi, sehingga semakin banyak orang non-Yahudi bersunat, ada kebanggaan bagi mereka bahwa lihat, angkat kembali dan kami berhasil bani pemberitaan tentang sunat age Taurat bani kuria na adong i Galatia. Ayat 13 nini ijai. Ase boi sidea mamuji diri marhitei daging nasiam. Isobut ayat 14 ibalosi Paulus. Tapi daoh ma humbangku na mamuji diri. Jadi termasuk ma on problem ni gereja sonari on. Kenapa jemaat itu sekarang banyak bermasalah di tengah-tengah gereja atau tidak rindu lagi datang ke gereja? Atau datang ke gereja seperti menghadapi persoalan mereka rasakan. Karena apa? Itu dimulai dari ketidaknyamanan warga jemaat hubani para pelayan-pelayannya, hubani pandita, sintua pakon samas, ketua-ketua seksi. Masih sonai. Karena sekarang gereja ajang untuk pajuntul-juntulhon diri. Gereja gabe tempat pamer-pameran. Gereja jadi tempat untuk memperlihatkan siapa aku. Gereja jadi tempat untuk memperlihatkan, tengok, kalau bukan saya, tidak ada apa-apa di tengah-tengah jemaat tadi. Isobut ayat 13, ibalosi Paulus ayat 14, ase mamuji diri sidea marhitei daging nasiam, tapi ayat 14 ihatahon Paulus, tapi daoh ma ai humbangku. Mudah-mudahan Bapa Inang hita haganupan i tongah-tongah ni kurianta, age i tongah-tongah ni pelayananta, bahwa membanggakan atau mempresentasikan apa yang lebih bagi kita di tengah-tengah jemaat ternyata bisa berdampak negatif kepada orang lain atau bisa mungkin menjadi sebuah motivasi negatif bani kurianta, secara khusus age hita parhorja ni kuria. Termasuk ma i kan, otik pe pambahenan ni maningon ibotoh sakuria kan, atap mungkin otik pe na ibere bana marbeen do bana maningon sakuria mambotoh. Au sihol manobut sonon Bapa Inang. Mungkin kita memberi kecil. Mungkin etek do tarbahen ham pitah roti do i konsistori atap aqua. Mungkin lang itonggor pimpinan, lang itonggor pandita, lang itonggor parhorja ni kuria. Tapi kita punya keyakinan, pekerjaan yang sekecil apa pun kita lakukan di tengah-tengah gereja ini tanpa bermegahkan diri, wahab i lobei ni Naibata Allah yang Maha Kuasa, Allah Maha Tahu tadi, perbuatan kita yang tidak dilihat orang pun mungkin Tuhan kita. Saya rasakan bahwa Tuhan kita tahu tentang apa yang kita perbuat. Jadi mungkin pandita lang itonggor aha na ibaen ham, bahkan pimpinan mungkin lang itonggor na otik pambahenanmu, tapi ingatlah bahwa Tuhan kita Tuhan yang Maha Tahu. Sekecil apapun perbuatan kita, mangajari hita ase ulang minder, mangajari kita supaya jangan berkecil hati, bahwa apapun, sekecil apapun yang kita perbuat dalam perkembangan gereja, bahwa itu nyata dan kelihatan di hadapan Tuhan. Pemain musik kan, sekecil apapun itu, keterbatasan apapun itu, Tuhan tahu apa yang kita perbuat untuk Tuhan. Bahkan mungkin kita tidak bisa beri dalam bentuk jumlah materi yang besar, kita bisa memberi dalam kehadiran. Dan mungkin orang tidak lihat itu, tapi kita punya Tuhan yang tahu terhadap apa yang kita lakukan. Mungkin ihorzahon ham lang songon parbanggal ni horza na ihorzahon ni sintua na legan, tapi kita punya keyakinan bahwa Tuhan kita tahu terhadap pekerjaan sekecil apapun itu yang kita lakukan di tengah-tengah perkembangan gereja. Sehingga tidak ada alasan lagi bagi kita untuk berkecil hati kalau pekerjaan kita tidak kelihatan. Tidak ada lagi alasan bagi kita untuk berkecil hati, undur diri, mundur di tengah-tengah pelayanan gereja. Sebab apa? Tuhan kita Tuhan yang besar, Tuhan yang Maha Tahu. Sehingga kata Paulus, mereka mau bermegah, semakin banyak kalian disunatkan, maka mereka semakin bermegah. Tapi aku, kata Paulus ayat yang ke-14, tapi daoh ma ai humbangku na mamuji diri, anggo lang halani silang ni Tuhan Jesus Kristus. Marhiteihonsi do domma tarsilang dunia on bangku, anjaha ahu bani dunia on. Teganupan, Bapa Inang. Jadi ternyata pelopor pekerjaan yang baik itu dimulai Paulus dengan memberikan hidupnya yang sepenuhnya untuk pemberitaan tentang Yesus. Bahkan di setiap persoalan, tantangan yang dia hadapi, bahwa dia tidak pernah bermegah diri ketika hal-hal yang mungkin bisa dalam konteks kita sekarang menjadi kebanggaan bagi kita, menjadi pemberitaan bagi kita. Tapi Paulus dalam konteks ambilanta on, bahkan itu tidak menjadi kemegahan, tidak menjadi sebuah kebanggaan yang diperlihatkan oleh Paulus. Tapi ketika pemberitaan tentang Yesus semakin terberita, dunia ini menjadi lahan pemberitaan Paulus, maka di situ kemegahan yang sesungguhnya nyata di dalam kehidupan kita. Bapa Inang hita haganupan, itutup Paulus ayat 15 dengan istilah, maka jangan persoalkan lagi tentang yang engkau punya tanda sunat atau tidak bersunat, ayat 15 ini. Atap na marsunat, atap na so marsunat, seng dong age aha artini ai. Tapi na tinompa na baru ai do. Jadi bagi Paulus, tidak persoalanlah, he jemaat Galatia. Engkau mau punya warisan Yahudi yang hidup dalam tradisi Taurat dan sunat tadi, atau engkau bukan orang Yahudi dari kelompok bangsa yang lain, tapi kau terima Kristen, kau terima Kristus. Bagi Paulus tidak menjadi persoalan. Sebab apa? Anggo ayat 15 ihatahonni, seng dong haganup artini, tapi na tinompa baru, dalam bahasa Indonesia isobut ayat 15, sebab bersunat atau tidak bersunat tidak ada artinya, tetapi menjadi ciptaan baru, itulah yang ada artinya. Tontu on ma na gabe topik mingguanta. Isobut ijai gabe tinompa na baru, tinompa na bayu. Paulus mau ajak kita hari ini bahwa simbolik-simbolik apapun yang ada di tengah-tengah dunia saat ini yang sering membawa pengertian kita, contohnya anggo tanda ni halak Kristen maningon marsalib nini kan, anggo bani YouTube itongkor hanami bahwa orang Kristen itu kelihatan ketika dia punya salib. Berarti kalau tidak punya salib, dia bukan Kristen. Tidak sebatas itu ternyata. Bagi Paulus, simbol-simbol seperti itu, tanda-tanda seperti itu tidak menjadi persoalan. Tapi hidup baru adalah bagian penting bagaimana jemaat Galatia ra manjalohon Kristus tanpa harus terganggu dengan istilah kejahudian di masa lampau, sebuah identitas yang diperlihatkan melalui sunat, bahkan yang berkaitan dengan hukum Taurat. Ayat 16, 17, 18, ibahen Paulus istilah orang yang hidup dalam pengertian yang seperti itu yang akan memperoleh damai sejahtera. Dan semua orang yang memberi dirinya dipimpin oleh patokan ini. Patokan yang mana? Ayat di atasnya, bahwa sebab seorang yang bersunat atau tidak bersunat tidak ada artinya. Ayat 16 ihatahonni, yang memberi dirinya dipimpin oleh patokan ini, Turunlah kiranya damai sejahtera dan rahmat atas mereka dan atas Israel milik Allah. Dalam ayat pembanding na legan, Israel milik Allah on lang be berkaitan dengan bangsa yang berada di Timur Tengah sana, tapi bangsa yang mau menerima Tuhan. Selanjutnya, janganlah ada orang yang menyusahkan aku, karena pada tubuhku ada tanda-tanda milik Yesus. Itutup Paulus ayat 18. Kasih karunia Tuhan kita Yesus Kristus menyertai roh kamu, saudara-saudara. Ditutup Paulus dengan berkat, ditutup Paulus bahwa kehidupan jemaat Galatia itu tetap terarah dan mengutamakan bahwa semua bisa ada karena kasih karunia dari Tuhan kita Yesus Kristus. Au sisungkun hinak-hinak lau sejam do hubaen, tapi halani nini Bapak Porhanger 25 menit, hupangkas ma on, Bapak Inang. Nah, adong istilah hidup baru, na gabe tinompa na bayu. Nini topik mingguanta. Kita mau lihat khotbah kita hari ini tentang surat Paulus kepada jemaat Galatia yang berkaitan dengan hidup baru. Gabe tinompa na bayu. Hita ganupan, Bapak Inang, hinaotikni adong tolu hal na boi idah hita marpardomuan bani ambilanta on. Ai ma sisei ni Paulus hubani jemaat Galatia. Yang pertama, Paulus mau berikan kesimpulan bahwa setiap orang yang telah menerima Kristus, yang menyandang salib tadi, kalau dalam Galatia 2 ayat 19 sampai ayat 20, maka hidup baru itu identik dengan Kristus yang hidup di dalam aku. Kalau Paulus katakan, sebab hidupku bukanlah aku lagi, tapi Kristus yang ada di dalam aku. Sihol hape ternyata Paulus mangkatahon hidup baru itu adalah sebuah perubahan. Kalau dalam 2 Korintus 5 ayat 17 bahkan dipakai istilah serupa dan segambar dengan Allah. Anggo kurikulum ni sekolah teologia kan secara khusus anggo GKPS, anggo dong niombahta na laho sekolah teologia. Kalau GKPS itu tidak menerima tamatan teologia di luar sekolah-sekolah tinggi yang telah direkomendasikan, termasuk ma STT Abdi Sabda, STT HKBP Jakarta, Duta Wacana, Satya Wacana, Makassar, atau yang lainnya, maningon tamat hanjai do. Kenapa begitu? Karena ada beberapa dogmatika kita yang berbeda. Contoh sederhana nih, persoalan orang yang berdosa. Kalau ditanya secara umum, anggo isungkun hita pemuda yang baru angkat sidi, "Kau boru, apa itu berdosa?" Lalu dia jawab, "Berdosa itu ketika melawan omongan orang tua." Lalu ditanya lagi, "Kau berdosa itu apa?" "Berdosa itu ketika aku mencuri yang bukan milikku, lalu kumiliki." Itu kan jawaban mungkin secara umum di tengah-tengah dunia ini. Tapi GKPS punya kurikulum untuk itu. Secara khusus termasuk age bahasa yang dipakai Paulus. Bahwa persoalan hidup baru itu ketika ada Allah di dalam kita, ketika kita di dalam Allah, maka kita segambar dan serupa dengan Allah. Ternyata gabe tinompa na baru ai, gabe tinompa na bayu ai, hidup yang baru itu adalah ketika kita punya wajah yang segambar dan serupa dengan Allah. Ingat tentang kejatuhan manusia dalam dosa. Maka disebutkan manusia jatuh ke dalam dosa. Yang awalnya segambar dan serupa dengan Allah, lalu dia jatuh ke dalam sebuah ekosistem atau dunia yang disebut dosa. Maka ketika dia hidup dalam dunia yang namanya dosa ini, maka yang dia lakukan adalah mencuri, mengambil yang bukan bagiannya, atau menghakimi orang lain. Maka ketika dia hidup dalam dunia ini yang dinamakan dosa, yang dari awalnya segambar dengan Allah, lalu turun dalam sebuah dosa, dunia yang namanya dosa, maka perilakunya bermacam-macam. Lalu datang orang Yahudi, "Cukup, bersunat saja, pakai hidup Taurat." Lalu kata Yesus, "Tidak ada yang hidup terhadap itu." Tapi ketika Paulus katakan perjumpaannya dengan Yesus memberikan sebuah hal baru bagi dia, maka yang dari awalnya segambar dengan Allah lalu turun ke dalam sebuah dunia yang dalam ekosistemnya ini membuat kita berperilaku negatif. Lalu Paulus ketika dia terima Yesus dalam rupanya, maka ada istilah Imamat Amrajani, kita punya identitas baru, anak di depan Allah. Maka hidup baru itu ternyata adalah ketika rupa dan gambar Allah hadir bagi kita. Ulanglah roh kam ge mintor marungut-ungut halak na legan. Atau ijin roh kam mintor terganggu halak na legan. Ang ulang ge homa tonggo ni kuria in, ulang namin roh bapa sintua ai lalap marhata handphone ni. Ulang ma namin sonai. Ulang ge namin tonggo ni kuria in, ulang namin roh bapa pandita ai lalap do horjani ai manembaki, tarsinggung hanami. Ulang be namin ai goluhta, bapa inang. Kalau Paulus katakan hidup baru itu identik dengan hadirnya Allah di dalam kehidupannya. Sebab hidupku bukan aku lagi, tetapi Kristus yang hidup di dalam aku. Bahkan dalam 2 Korintus 5 ayat 17, Paulus tekankan bahwa kita kini segambar dan serupa dengan Allah dengan kita terima Yesus Kristus dalam kehidupan kita. Itu yang pertama. Nah, na paduahon, bapa inang, tontu orang yang hidup baru itu kita belajar dari Paulus sendiri. Kalau dalam Kisah Para Rasul 22 ayat 3, yaitu ketika Paulus, Kisah Para Rasul 8 ayat 3, ketika dari seorang Saulus berubah menjadi Paulus, memberikan dirinya sebagai media untuk pemberitaan Tuhan, maka ada jaminan ternyata bagi hidup Paulus. Orang yang hidup baru di dalam menerima Yesus, menerima Allah yang hadir baginya, itu identik yang kedua. Dia jadi berkat bagi orang lain. Seperti hidup Paulus, pemberitaan Korintus, Roma, kepada seluruh jemaat-jemaat kecil. Hidupnya jadi berkat. Hidup baru itu yang pertama, identik jadi berkat bagi orang lain. Nah, tontu on ma horjanta sadari on. Ternyata gabe tinompa na bayu itu harus identik dengan pekerjaan jadi berkat bagi orang lain. Kalau kita bilang kita sudah hidup baru, kita angkat tangan kita, kita telah menerima Roh Allah, omong kosong kalau kita tidak jadi berkat bagi orang lain. Kata Paulus, hidup baru itu identik dengan perilaku yang melakukan sesuatu, bergerak, yaitu jadi pemberitaan di tengah-tengah dunia. Nah, naha hita, bapa inang, di era sekarang, sudahkah kita jadi citra Allah tadi? Hidup baru itu identik dengan bergeraknya kita untuk bercerita, memberitakan tentang kebenaran Tuhan. Bahkan hidup baru itu hanya akan nyata ketika kita memakai hidup kita untuk mangambilankon hata ni Naibata. Kalau dalam Lukas 19 ayat 40, roh murid-murid ni Tuhan Yesus. Tengok Tuhan Yesus, ada yang memberitakan namamu. Lalu Tuhan Yesus katakan, "Gak apa-apa. Kalaupun mereka diam, batu-batu ini bisa kupakai berteriak-teriak untuk memuliakan namamu." Coba, ketika murid-murid datang kepada Tuhan Yesus, ada yang berseru-seru tentang namamu, lalu Tuhan Yesus katakan, "Gak masalah. Tapi kalaupun mereka diam, kalaupun mereka diam, batu-batu ini bisa kupakai untuk berteriak-teriak tentang kemuliaan Tuhan." Coba bayangkan, kalah ma hita marimbang batu. Jadi, hanami kebetulan keluarga full timer, anggo omak Bibelvrouw. Parpudi on Bibelvrouw hun Binjai, domma pensiun tahun na salpu. Jadi ongga da tahun 90, mangidangi ma omak on i Sindang Raya. Jadi bapak pegawai negeri, guru i STM GKPS Jalan Asahan, STM GKPS 2. Kebetulan ijai itempatkon PNS ni. Jadi ane marduahudon hanami omak pakon bapa on, margantih ma. Anggo lang bapak roh hu Sindang Raya, hanami han Sindang Raya hu Siantar. Anggo lang bapak roh markareta hu Sindang Raya, tiap hari Sabtu roh ma bana hu Sindang Raya. Anggo lang sahali-sahali sanggah libur, hanami ma han Sindang Raya berangkat hu Siantar. Pajumpah marsombuh sihol pakon orang tua. Jadi dong ma hinan Sindang Raya dong Sinaraya 6556, Bapak si Ikong, orang tua ni Janriwan do. Jadi anggo full timer memang luar biasa do ibaen, bangku satu tong ibaen, i lobei tong hanami baen. Anggo full timer on, tapi heran do, seng adong na pot pasikolahkon niombah ni gabe pandita. Padahal nai ma enak ni pandita. I lobei ma. Opat hanami pajojor ma opat i lobei. Laho berangkat ma bilon roh ma, ibere ma batu, sada-sada baen nama. Pegang, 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 pegang. Kalau sakit perutmu nanti, pegang batunya, Bang. Nini omak on. Jadi berangkat ma Sinaraya on, da Sitebingtinggi, hu Siantar ma. Jadi burut boltokku, idingat ma podah on, jolo ma batu on, ih, malum. Berangkat ma tugas Palembang, laho naik pesawat. Halani digagap dope, hudingat ma podah on, hutorih batu, manorih batu ma i aha, i bandara, lang adong dapot. I bandara. Dapot ma batu, malum tongon. Ongga do nasiam sonai, Bapa Inang? Hah? Lang? Iya. Au ongga do. Halo. Tapi kan sugesti dai kan? Sugesti dai kan? Coba bayangkan, batu saja bisa jadi berkat bagi seorang pendeta. Batu benda mati bisa jadi kesembuhan. Masakan kau punya anak, punya pekerjaan mapan, punya talenta tak mau kita pakai untuk bercerita tentang Tuhan. Sebab firman Tuhan, bertobatlah, kerajaan Allah sudah dekat. Maka ketika kau punya talenta, hidup baru itu identik dengan pekerjaan memberitakan firman Tuhan. Tidak ada hidup baru diam. Hidup baru itu berkreasi, bercerita tentang kebaikan Tuhan seperti yang dilakukan oleh seorang Paulus ketika dia berjumpa dengan Yesus di Damsyik yang membutakan matanya, lalu seorang Gamaliel memberikan pertobatan, lalu Paulus berekspansi dari yang mengejar-ngejar orang Kristen, hidupnya pakai untuk bercerita tentang Yesus. Sampai nanti hidupnya mati dengan penganiayaan, tapi Paulus adalah citra seorang hidup baru yang memberikan totalitas dalam hidupnya untuk bercerita tentang Tuhan. Sekali lagi, goluh tinompa na bayu, hidup baru itu hanya akan nyata ketika hidup kita jadi berkat kesukaan bagi orang lain. Orang-orang semakin dekat dengan Tuhan, orang-orang semakin bersyukur bahwa dia punya Tuhan yang perlu diberitakan dalam kehidupannya. Na parpudi, na patoluhon, hidup baru itu juga ternyata bukan hanya persoalan jadi berkat, tapi hidup baru itu juga dinyatakan, diperlihatkan dengan hidup yang diberkati. Ingat cerita khotbah minggu lalu, ketika seorang Elias harus menyembunyikan dirinya ke padang gurun, lalu dia berteriak-teriak kepada Tuhan, "Tolong aku Tuhan, mau dikejar Ahab aku ini," bersama dengan istrinya. Lalu apa yang terjadi, kata Tuhan kepada seorang Elias? Angkat seorang Hazael menjadi raja bagi Aram. Lalu angkat seorang Jehu kepada raja orang Israel. Lalu angkat seorang Nabi Elisa. Coba ketika Elias datang kepada Tuhan, seorang yang diberkati Tuhan. Lalu kata Tuhan pada ayat yang terakhir, "Kalau ada yang mau membunuh kau, lepas dari pedang Hazael, ditangkap pedang Jehu. Kalau lepas dari pedang Jehu, ditangkap pedang Elias." Lalu apa firman Tuhan yang terakhir? "Kalau lepas dari pedang Elias, ditangkap 7.000 orang." Ternyata luar biasa jadi hamba Tuhan ini. Ketika mau bercerita, memprioritaskan, mengadahkan wajahnya kepada Tuhan dalam pemberitaannya, seorang Elias, maka dalam kitab Perjanjian Lama, Elias satu-satunya nabi yang kematiannya tidak terungkap. Dalam Perjanjian Baru, ketika Yesus di bukit apa, lalu orang murid-murid lihat, itu ada Elias. Karena begitu hebatnya Elias menjadi tokoh dalam Israel. Lepas dari Hazael, dikejar-kejar Ahab dia. Lepas dari Hazael, ada Jehu yang menangkap. Lepas dari Jehu ditangkap oleh Elias. Tapi lepas dari Elias masih ada 7.000 orang yang akan mengamankan seorang Elias. Itu khotbah minggu lalu. Saya mau katakan, Bapak Ibu sekalian, hidup baru itu bukan hanya persoalan tentang penganiayaan, kesusahan dalam hidup ini, minoritas atau apapun itu. Tapi hidup baru juga di dalam Kristus memberikan jaminan bagi kita bahwa ada Tuhan yang memberkati kita. Sehingga tidak boleh kita konotasikan satu mati dianiaya Paulus, satu Elias terberkati. Ikut dengan Tuhan itu persoalan kesetiaan, bukan persoalan hasil. Anggo itonggohon ham bapa marayoh marminggu, age 10 kali nimu martonggo ham tiap hari, anggo lang nini Tuhan, lang adong ai da. Itonggohon ham niombahmu, marubah ma namin, ulang marhembon-hembon lalap sampai marapi purun kam marambilan i lobei ni. Kalau Tuhan bilang tidak bertobat, tidak bertobat dia. Jadi hidup kita sebagai orang-orang yang dipakai Tuhan ini bukan persoalan hasil yang kita kejar, tapi persoalan kesetiaan. Dan kesetiaan itu yang ketiga, hidup baru. Bahwa orang-orang yang hidup di dalam Tuhan juga punya kesukaan bahwa kita menjadi orang-orang yang terberkati. Kalau dalam buku Keluaran dikatakan bukan menjadi ekor tapi menjadi kepala yang akan memimpin di tengah-tengah dunia ini. Jadi nai ma hinan, Pak Porhanger, kebetulan i Sindaraya hinan 12 kuria ni saresort. Dua da 10 timer, Pendeta Duniaman Purba pakon Oma. Dua 12 kuria in. Bayangkon nasiam ma partonggoan sermon margantih ma 12 minggu. Berarti 12 minggu sahali ma baru pajumpah sahali. Nai ma keliling ma lalap. Jadi halani laho hu Gunung Datas, atap na laho hu Amborokan, atap na laho hu Durian Banggal, tading ma hanami niombah ni rumah. Jadi Pak Porhanger, wajar do anggo anak-anak ni pandita agak-agak bandal otik, halani gati tadik-tadikkon. Halo. Coba bayangkan, anak kita didoakan pendeta, dia lupa mendoakan anaknya. Halo. Gak apa-apa lah. Sibuk dia pendeta mendoakan orang sakit, tapi orang di rumahnya sedang sakit dia lupakan. Halani nai ma memang. Mardalan ma 12 kuria on, asa laho-laho tong mama on. Ihatahon i tong, gabe pangarapan bannami. Tenang, nanti pulang mama bawa oleh-oleh. Tarapoh ma hanami anak-anak. Bapak, mama pigi dulu ya ke gunung atas ya, nini kan. Oh iya, Mak, nanti pulang mama bawa oleh-oleh. Oleh-oleh ni on mihun goreng. Halo, botoh nasiam do mihun goreng, mi putih lidi, ironjam ipangan campur laksina. Ai ma tong siluah on. Jadi asal mulak mamboan siluah, bere tong bani anakni, bagi. Apa kerjamu hari ini, Bang? Nyuci piring, Mak. Bere mi on. Kau, Kak? Masak, Mak. Bere mi on. Kau, Kak, Dek? Nggak ada, Mak. Nanti dulu. Kan ai do hinan orang tua kan? Mambagi on kan? Kan ai do kan? Asal mulak bana pasti mamboan siluah. Tapi sahali Pak Porhanger mulak bana, lang pitah niombahni i rumah. Adong anak ni tetangga. Aduh. Mamboan siluah tong somal. Laho mambagi, ih, adong hape anak ni tetangga i rumah. Somal bagi bani anak-anak. Hape sahali mulak bana, adong anak ni tetangga i rumah. Memang anak ni tetangga on mambaen lutu do tong horjani on tene. Halo. Halo. Sungkun ma ham Bapak Porhanger. Mulak ma ham mamboan siluah on, hape dong niombahmu, dong markawan pakon tetangga. Naha ma ibaen ham siluah mihun goreng on? Ma tartawa Bapak Porhanger on, halo. Baen ham, naha do kira-kira? Anggo nasiam inang, mulak nasiam mamboan siluah, hape lang pitah niombahta i rumah, naha ibaen nasiam? Alah, alah, bagi. Halo. Masuk kulkas pe lape dong hinan kulkas. Halo. Ai do kan? Masuk ma oma on hu belakang, hu kamar mandi ma bana. Sini makan mie kita di sini, nini. Halo. Halo. Halani anak ni hanami. Kan ai do kan? Halani anak ni hanami, age anak ni ise-ise lang laku in. Halani anak ni do hanami. Tontu Tuhan in pe kan ai do. Anggo anak ni do nasiam, isin holsohan ham parlobei dipindahi Naibata. Amin. Halo. Anggo anak ni Naibata, tapi anggo sahali satahun do marminggu, lang anak ni Tuhan on. Halo. Marsermon pe lang ongga Bapak Porhanger, on lang anak ni Tuhan on. Pitah sahali tahun halani mambagi pati-patian ai dasa roh bana. On pe lang anak ni Tuhan on. Mase lang marminggu ham inang, ai ma da etek-etek pe niombahmu i rumah, nini kan. Marbanggal honsi magou. Laho hu GBI Medan Plaza. Eh, lang Medan Plaza, Carrefour. Lang hu GKPS. Mase lang marminggu ham Bapa, ai ma da sanggah laho sonari Tonduy ni Tuhan in. Ih, ngeri ma da laho Tonduy ni Tuhan. Hape marmobil na isen boi. Tap, laho Bapa hujon, pindah hujon, on tong horja. Lalap. Tontu anggo anak ni Naibata do hita bani pemberitaan tentang Tuhan, hidup baru na iambilankon Paulus, bahkan sekalipun dia harus mati teraniaya, hidupnya diberkati. Tentu on ma homa gabe apoh-apoh hubanta. Jangan berlelah letih bercerita tentang Tuhan, diberkati hidup kita inang. Tene. Jangan berlelah letih, sekalipun kau punya talenta, beri untuk Tuhan. Sebab apa? Tidak berkekurangan, tidak akan ada sia-sia ketika seorang anak-anak Tuhan yang mengaku hidup baru untuk bercerita tentang kebaikan dan kemuliaan terhadap cerita kebaikan-kebaikan Tuhan di dalam kehidupan kita. Sekali lagi, selamat gabe tinompa na bayu i tongah-tongah dunia. Ingatlah bahwa kita punya tugas untuk bercerita di tengah-tengah dunia ini, punya tanggung jawab menjadi berkat seperti hidup Paulus, dan juga kita punya sebuah pengharapan bahwa ketika kita mendedikasikan hidup kita kepada Tuhan, maka Tuhan dalam segala berkat-berkat-Nya, penyertaan-Nya juga mengiring-iring langkah hidup kita. Lang hona hubamu hubani niombahmu. Lang hona bani niombahmu dapotan pahompumu. Lang dapotan pahompumu orang-orang yang ada di tengah-tengah rumahmu. Lang dapotan di tongah-tongah rumahmu orang-orang yang ada di samping rumahmu. Ketika kita punya pekerjaan dalam pemberitaan Tuhan, maka hidup kita menjadi hidup yang terberkati. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Marlajar hanami songon hata na ipaondos apostel Paulus hubani kuriamu i Galatia. Ase ulang ganggu haporsayaon, tarlobih pangarapan-pangarapan na sadokah on manggoluh i tongah-tongah ni haporsayaon ni sidea, pitah halani guru-guru, pambarita-pambarita palsu, na mambere podah na kahou, na maningon do tarsunat gabe tanda haluahon. Tapi ibalosi apostel Paulus do bahwa pitah marhitei Tuhan Jesus na mangambilankon pasal silang in do dapotan haluahon, dapotan malas ni uhur goluh nami Tuhan. Ase in ma na iambilankon hanami i tongah-tongah ni dunia on, bahwa kami adalah orang-orang yang akan mendedikasikan hidup kami tanpa harus mempertimbangkan tradisi-tradisi na adong i tongah-tongah ni dunia on. Pitah laho pabanggalhon goranMu hanami, Tuhan. Anjaha ipakei hanami goluh nami gabe bagian parambilanon i tongah-tongah ni dunia on. Anjaha iamenhon hanami, na tarpasu-pasu do hanami gabe juak-juakMu, siminikMu i tongah-tongah ni dunia on. Tarolos ma Ham, Tuhan, laho mamasu-masu hanami haganupan. Secara khusus itonggohon hanami kuriaMu haganupan. Atap adong na bergumul sanggah bani panorang on. Domu ma ai hubani perekonomian, sakit penyakit, atap na mamikirhon niombah bani parlahouni, atau yang sedang mengharapkan berkat melalui anak-anak. Atap adong na bergumul domu hubani keharmonisan rumah tangga bapa pakon inang. Tuhan, ipaondos hanami goluh nami hu Bamu, Tuhan. Kami mau punya Tuhan yang memberkati. Ase lambin ihobaskon hanami horja parambilanon i tongah-tongah ni dunia on. Pasu-pasu Ham sidea parhorja ni kuriaMu, majelis jemaatMu, juak-juakMu i tongah-tongah ni kuria on. Togu-togu Ham ibagas pambotoh na humbaMu, marhiteihon ni pangajarion Tonduy na humbaMu. Ase aha pe na sihol horjahonon ni sidea, domu ma ai hubani pardalanan ni horja i tongah-tongah ni gareja on, baik secara khusus pasal pendanaan. Ipasu-pasu Ham, Tuhan, ronsi sidea pimpinan nami pe. Tuhan na mangajari marhitei TonduyMu, ase lambin tarojur hanami, Bapa, laho mamuji pakon pasangapkon goranMu i tongah-tongah ni peribadahan hasadaon nami i kuriaMu GKPS Padang Bulan on. Tarima kasih ma Bamu, Tuhan. Age na ibagas saminggu on ibagas malas ni uhur marhiteihon ni na marulang tahun, bani pertambahan usia ni sidea martambah-tambah pasu-pasuMu, Tuhan. Paganjang Ham holongMu i tongah-tongah ni keluarga ni sidea, age bani horja ni sidea siganup ari, pertambahan usia, pertambahan pambotoh, lambin roh banggal ni ma homa haporsayaon ni sidea hu Bamu. In ma pangarapan nami, Tuhan. Ase mulak hanami bani pardalanan ni goluh nami, ibagas gok malas ni uhur, lambin roh ringgas ni hanami laho mangambilankon hataMu. Tarpuji ma Ham, Tuhan. Ipaondos hanami goluh nami hu Bamu. Ibagas goran ni AnakMu, Tuhan Jesus Kristus, martonggo martarima kasih hanami hu Bamu, Tuhan. Amen. Ase roh ma na laho patumpuhon galangan. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 2 Musa 35 ayat 5. Patumpu hanima ma hun bennima galangan hubani Jahowa. Barang ise na rosuh uhurni, iboban ma galangan hubani Jahowa. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Sanggah na patumpuhon galangan, mandoding hita Haleluya nomor 466. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami pardear layak, janah na unjah hu bennami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinapasu-pasuMu in gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujion nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu. Sai roh ma harajaonMu. Sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Palua Ham ma hanami humbani pangagou. kuria na hinaharga ni Tuhan Naibata. Laho ma nasiam, janah ihatahon Tuhan in do homa hubanta. Laho ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam. Hinsah ma ibagas Tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan in. Mulak ma ham ibagas damei, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen.